Badru alaina min saniyatil wada. Syukru alaina lillahi. Ini ada apa-apaan mau pernah di kampung keluarga gua. Kalau kemarin beri salam dong. Bang, bagaimana saya mau ngucapin salam? Saya baru datang, abang udah nyerocos aja mulutnya kayak petasan. Bang, sebelumnya saya pengen ngucapin dulu nih bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pegangin. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau abang udah lihat hajat kemari saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya? Pengen tahu. Sebelumnya abang agak dikasih tahu sama juragan Makanya abang. tahu, gua mau Bang, ngapain. ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran tuh perempuan yang cantik jelita dalam, gak bakalan Bang Fani udah ganteng saya datangin kemari. Lantaran siapa lo? Hah? Lantaran siapa? Lantaran perempuan. Perempuannya siapa namanya? Siapa namanya? Juraganu ngegrek. Tenang aja bang, tenang, gak usah beloman. Nama perempuannya Pok Tantri siapa? Pok Tantri, buset corakin aja gue. Nama perempuannya Pok Tantri Tania, apa bener di mari tempat? Pok Tantri di sini ada tiga loh. Waduh. Tukang warteg Pok Tantri. Tukang pecel Pok Tantri. Apa juragan gua? Bapaknya siapa? Bapaknya siapa? Gila, pelan-pelan. Gua mau tanya sama lo. Main palang pintu buat ngelestariin kebudayaan Betawi, Beb. Lama gimana? Tamparnya bohong-bohongan. Kayak gimana? Sama temen gue sini. Gimana? Nih. Oh. Tangan doang yang bunyi, Bel. Begitu. Nggak boleh begini. Nggak boleh. Ini gua mau tanya sama lo. Ini main palang pintu. Main palang pintu. Pakai duitnya beneran apa bohongan? Dibayar justru pakai duit beneran. Taboknya beneran, Mir. Tadi siapa nama orang tuanya? Nama orang tuanya siapa, Bang? Takut salah jurusan nih. Kalau salah jurusan bagaimana kita kawin sama janda pengkolan? Siapa? Agak kencangan, Bang. Abang mau kawin. Buset. Jangan galak kan nggak dibayar. Dia mau kawin belum brek-brekan. Nah, Namanya bapaknya Pak Sawin Setiana. Apa bener di mari tempatnya? Bapaknya pasti punya engkong, siapa engkongnya? Gua gamparin lu. Lu nanya bapaknya tuh nanya engkongnya. Lah kudu komplit, Kalau ngambil mau bikin KTP. Ngambil motor aja kudu komplit lu. Lah buset, nggak usah begitu. Nama bapaknya cukup. Nama bapaknya itu yang tadi barusan. Siapa Bang? Nggak kencang. Pak Sawin. Pak Sawin Setiana, apa benar? Bang kagak salah abang Bener. datang kemari tapi saya yang rusak daun kuncinya. Maksudnya? Abang kagak salah datang kemari tapi saya itu perempuan udah dia yang punya. Nih gue yang punya, pulang lu. Perempuan udah ada punya, Bang. Banget. Gimana, Bang? Jelek banget rumahnya. Pak, mau Bang yang punya, Pak? Hah? Bapaknya dia mau. Bang, tadi ini juragan saya bisikin saya. Apaan? Suruh ke kuburan Cina. Terus? Kuburan Islam dia ngajiin. Biar kadet tuh perempuan udah yang punya nih bersikeras di juragan gua tetep bakal jadiin. Minggir lu. Emang juragan lu dari mana? Hah? Dari mana? Dari Jelambar, jauh-jauh dari Beduk Sebu ketemu Tanya Beduk bener, Sebek. Jelambar atau bukan? Ah, siapa? Dari mana, Bang? Abang? Bener Jelambar, bego. Budak lo. Bang masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, buset, Bang. Dapetin perempuan sini kudu ada syaratnya nih, Bang. Kudu bongkar palang pintu. Waduh, Bang, tenang aja, Bang. Ini orang Jelambar. Bang, jangan katanya palang pintu, palang kerete. Deh, juragan gue yang gigitin. Biar katanya abang pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin. Bintang, sawan, awan. Saya hitungin beribu satu. Berapa banyak? Nih, orang sini punya jagoan. Terpaksa jagoannya juragan gue tarapin satu persatu. Bang, gua udah lumping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih, hadapin jago sini dulu satu persatu. Muke cemong main di empang, ikan cepat, jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang, cepat abang buktiin. Boci, kasih tahu. Ngapa lu cengenges, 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 kasih tahu palang pintu. Pantun dulu. Epang bulan ruwa jangan dihitung baca ngajinya kudu pelan-pelan. Malu sama RW Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Assalamualaikum. doang, Bang. Sekali keras, Eh, gua juga punya. sakit. Waduh. Bang, kacil lengkap gudangnya sawi. Nangkep bandeng sepikulan. Nggak lengkap lu bang kalau anak Betawi kalau lu nggak punya pukulan. Mana jagoan lu? Aduh, nih jagoan. Bang, jagoan nih. Kencang ngomongnya. Baterainya. Mana coba lihat lu? Eh, Bang, lu utangin dah bilangin banyak bang. Utang itu jangan. Nih, gua kasih dikit. Assalamualaikum. Banyak bayaran. Harus antek sama dia. Aduh, bego nih. Duit, duit, duit lu. Tinggalin lo. Kelar dia. Tuh, sama lu. Goceng lama. Apaan ya, Bang? Cukup bang, bayar goceng mau lama. Goceng mau lama lo. Lu mau berapa? Mau berapa? Gocap. Kecil itu duit lo. Mana lagi jagoannya? Ya, jagoannya mana lagi? Masih banyak bang jagoan dari Jelambar. Bang, lawan bang. Lawan. Sama maling gue lu, DP lu udah gares. Eh, Bang, jalan-jalan ke rawa-rawa. Jangan lupa beli obat pil. Maksud lu, ini jawara apa upil? Eh, lu lawan. Nanti upil nyangkut lu. Eh, Bang, jalan-jalan ke rawa-rawa. Pulang ada celincing. Ini jawara atau cacing? Bang, cacing kali. Terus Eh, Bang, jalan-jalan ke rawa... Jalan-jalan ke rawa-rawa. ah, Ah, ya bang itu air mandi. Oh, dilemparin duit lo. Lu kalau punya batin jangan sembarangan. Oh. Aduh, lu doyan bener, lu kagak doyan duit. Gimana lu? Pegang duit biar lu menang. terus Iya. ajar. Ini nggak usah banyak batin, nggak usah banyak cerita. Ajar. Orang itu ditempel toyo nangkep lu. Kadang doyan duit apa? Ya lu bang, mana tuh orangnya? No, goblok. Aja bilangin. Buset. Dia bukan tadi di sini. Ya lu aja blow on, ya udah. Lu hitung doang, bohong. Udah, banyak-banyak. Oh, yang tua sini Apa yang tua lu? Udah kali gua. Siapa dulu gangguin? Apa namanya gua? Pengen tanya malu. Kalau Nanya apaan? Deketin mic-nya. Mic-nya deketin. Kenceng ngomongnya. Kalau lu bisa tebak pertanyaan gue, juragan gue suruh pulang. Ah. Kalau lu nggak bisa tebakan pertanyaan gue, juragan gue boleh masuk. Oh jadi kalau gue bisa nebak, juragan lu suruh pulang. Kalau apa bisa nebak, boleh masuk. Oh, main tebak-tebakan. Gua mau tanya sama lo, tebakannya apa? Bang, monyet-monyet apa yang bakalan di gua? Waduh. Juragan, monyet kalau lu apaan juragan? Monyet kawin. Salah bang, Apaan? monyet Eh, Musa, lu jangan kurang ajar. Gua udah tua, monyet ngumpet kepala satu. Ada kalau monyet kawin kepala dua tuh monyet kawin. udah logika dulu. Jangan lu kata gua monyet. Kayaknya lu gak bingung sama bocah. Jangan lu kata gua monyet, gua nongol palanya begitu. Lagi lu, Apaan lagi lu? lagi lagi. Nanya apaan lagi? Itu jarang dia monyet ketabrak motor. Ah. Harus lu lakuin apaan bang? Eh, Musa, yang namanya monyet tabrak motor, gua bantuin, pasti gua tolongin tuh monyet. Karena gua cinta sama binatang. Gua sih ogah. Anak sialan lu, kagak mau gua bantuin, lu kenapa tuh monyet? Monyet-monyet lu bukan monyet gue. Wah, sialan lu goblok mulutnya gua dibegoin anak bocah. Makan buat lu. Hewan-hewan apa yang kayaknya ada tiga? Nah, lu. Jawab lu. Hewan Oh. apa yang kayaknya ada tiga? Apaan? Bebek, bebek. Salah. Salah. Bebek dua. Salah, etok. Sapi. Salah. Nggak tahu deh. Bango jawabannya. Bango dari mana Yan? Yan? Sang Bango. Sang Bango. Udah lu pungutin. Udah lu lawan. Gimana bang? Nah lu. Hei, udah boleh masuk belum? Apa lu bilang? Udah boleh masuk belum? Jangan Masa masuk aja lu. Gampang aja. Ada gua. Oh ada lu. Lah ngapa? Asal lu tahu ya bang, Apaan? dulu sawah tempatnya angker, Ah. sekarang jadi tempat pemancingan. Terus? Bang, lu kalau bawa jawar yang teker jangan kayak orang cacingan. Jangan pakai wig. Emang benar dulu di Rawe tempat pemancingan. Bang, pemancingannya ada di Kalipas ya. Oh begitu. Biar kakek gue cacingan, tapi cewek sini banyak yang naksir. Waduh, awet naksir bang katanya. Tadi pengen gue datang di foto. Ntar dulu bang, ya kan. Naksir. Cewek sini yang naksir. Mama barusan bang gua. Lu doa lu. Bener. Bang, ente kadang-kadang ente. Tulisannya jauh banget di Kemayoran. Maksud lo? Ente jadi jawara jangan jauh ke kandang, ntar anda besi peran. Yang kadang-kadang bang, beli sate di pejaten. Gue bukan jago kandang, tapi gue abangnya pengantin. Siapa siapa? Minggir lu. Najis, Abang gue pengantin mau ngapain lu bilang? Najis. Lu udah tadi kayak minum mulu. Lu jelek. Pengantin mah cakep. Minggir. Di sini gonggo, di sono gonggo, Ah. gonggo hitam jangan lu matiin. Lu jago, gue lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bukti bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari kita masih banyak cerita bang. Kita buktiin bang. Bos. Bukan main. Set. Ha, buat. Nyangkut. Ah, duluan. Duit aja. Ah, duluan. Bang, tahu. Ini kagak enak nih. Apa? Dari sini mulu nyawer sono kagak. Apaan sih lu Mir? Lu berantem aja. Ini duit. Belum 1 juta jangan gedean. Oh gitu. Gua, keboan lu. Kuda-kuda, kampret. Gua mau tanya sama lu, kebo berapa kakinya? 4. Kuda 4. sama. Buset. Tebal banget gua. Dendam gua sama dia. Lo. Hah. Hei, hei, hei. Bel, duit bel, duit bel, duit bel. Jangan ambil, jangan ambil. Taruh duit, bel, duit bel, duit bel. Ayo. Gua dikepet langsung keluar duit. Wah. Alhamdulillah, wa syukurillah. 50.000 bang, 50.000. Berapa tuh? Ini dari mana? Hah? Lo, dari bapak lo. Pak, dari mana Pak? Baju bukan baju itu, baju ini sama lu kuno. Ini berapa gua tanya sama lu? Gua capek gua. Hah? 200 dongo. 200 dari mana? Lu yang pintar pe gua yang goblok. Lu nggak pernah sekolah. Ini berapa? Gocap, Nih, gocap, jadi berapa ya? 100. Nih, gocap, nih. gocap. Ini berapa ya? 200. Bego. 200. Pukulnya pelan-pelan aja. Lah lu kan kemarin kagak kayak gitu, gua cuma ditempelin. Oh, tempelin aja. Sial dangkalan lu. Oh, iya dah. Het, het, het. Nih. Het, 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 het. Bener. Kena lagi aja. Nyari nyawer, nyari nyawer. Sebulan berapa? Emang rezeki gue Mir. Lu kata juragan gue lagi ngerokok kantong. Oh, iya. Pahanya gatel. Lu Bel, belum berdarah lu Bel. Belum berdarah. Nah, iya. Buset sama gua. Bukan apa-apa. Main nggak seberapa, gue dibayar gocap, muka gue miring gila. Enak. Gua tambahin lagi. Masuk alhamdulillah cuma di sini doang loh. Kemarin di karet gue kagak hujan duit. Di sini doang hujan duit. Oh, gitu. Ya di karet mana aja hujan duit bego lo. Nah, tenang aja juragan, nggak bakal sampai masuk. Iya, ayo. Ya, kita siksa orang Jelambar. Waduh. Buset. Lama lu. Gua kan kemarin nunggu. Ya, sah. Mana lo? Hei. Gantian lagi. Yang ada nggak kelar-kelar nih gue nih. Yang ada nggak kelar-kelar nih. Ganti lagi. Kan gue bilang belum 1 juta jangan udahan. Kalau udah jalan begini nih. Baru udahan. Bir, lu bukan apa-apa, Bir. Kalau lu bukan Jangan begitu kok, napas kita udah kena kemis, udah bisa disiksa baik. Udah terusin. Set, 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 set. Ini kagak ada yang nyambil nih, 1000 cuma. Keluarin goloknya bang. Lu beneran lu gua. Gua bodo amat. Kalau seneng gua kemarin gua habis sama lu. Lalu gua. Iya, apaan nih? Nunggu saweran. Gila lu. Gua tajam bego. Bodo amat. Kayak gua pernah korban nih sama lu nih. Ya udah, yuk. Terbalik, terbalik. Salah, salah. Lah lagi siapa juga mau. Gocap, bayarannya bisa tuh operasinya berapa? Nah, BPJS, BPJS. kalau petasan saya gigit. Nah, ini dari sini, jatuhnya belum. Tadi dari sono. Ya apaan? Dari sini. Biar gua ngeguna. Hah? Gua tuh bego. Berantem lu. Lu nyisain goblok. Belum sejuta, belum sejuta, belum sejuta. Belum kempor kan udah. Ayo, juragan gue. Gimana bang? Begitu doang, bacot doang gede lo. Lah masih ada gua. Masih banyak. Baru mau ngeluarin dari dompet. Oh gitu. Udah dijatuhin. Ini masih ada, tenang aja lanjut bang. Lanjut, lanjut, Ayo, ayo. Lah bilang masih ada gua. Waduh. Masih ada lo. Masih ada gua. Buset. Padahal udah banyak. Jadi macan sini pengen keluar. Pegangan. Gimana bang? Pantun banyak. Ya terserah, pantun jadi, berantem jadi. Bang, rambut panjang jangan dikepang. Ambil pita dalam laci. Mendingan tuh pengantin lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Waduh. Gimana bang? Bang, masak sayur asam di atas panci. Terus? Kalau udah matang taruh di atas peti. Artinya? Daripada di pengantin juragan gua dikawinin sama banci, mendingan kita bakal sampai mati. Buset galak juga lu. Mau dibayar bego? Bang, bolong kali manjangan, ikan bawal di kuitang. Lu punya golok jangan buat pajangan dengan lu jual buat beli kutang. Waduh. Jangan ngomong-ngomongin kutang. Iya, gua tahu nih bang. Ini adik ipar sama abang ipar. Eh, bapak ulah. Bengong. Ayo. Bang, terakhir kali gua bilangin, duit saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Terus? Saya benci sama yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali persaudaraan, damai. Nah, dari tadi bang. Damai. Damai itu indah bang. Damai, baik. Ya, lu bohongin gue. Ya kata lu, mak gua aja gua bohongin. Rangka lu. Abang ipar lu nih, PA. Ayo. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus? Nih hari nggak usah banyak tanya, banyak cinta kita buktiin siapa yang bakal benjol. Adi, ayo. Ayo. Orang setiap hari nyapu ya. Ayo. Ya kencang. Ngerti deh. Kopi 12 nih. Yangin. Ayo, pasang. Ayo. Enak bang. Gimana bang? Malu di gua. Bacok. Ini bacok. Jangan bacok Yan. Jangan bacok. Bukan masuk pamen, masuk penjara ntar. Awas, kaki lu. Coba keluarin. Praktek, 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 kocak. Nah, ini orang Karo bang. Tambang songkol itu begini. Ayo masuk. Saya lupa lo goblok. Ini jangan kayak gitu lu, bego. Saya jangan-jangan abang udah pada rubuh semua nih. Apa ini juragan? Saya bareng tuh sama rombongan udah boleh masuk. Ntar dulu bang, nyalawat baju hitam pulangnya mampir pondok keranji. Saya kagak pengen ngeliat abang bisa berantem, tapi saya pengen ngeliat abang bisa mengaji. Oh, jadi abang pengen tes orang Jelambar bisa ngaji? Pengen ngaji. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain? Terus? Jangan kate baca sike, ngaji seleman suntuk. Nih, juragan gue jadiin. Asal abang tahu, nih seminggu dalam masjid juragan gue. Oh ngaji dikit. Kagak, dikuncin merbot. Kayak lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wal qad safa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq bima tahiqu an kitabatihi butunul awraq. Kana sallallahu alaihi wasallam azlan nasi khulqan wa halqa wa awwalahum ila makri ahlaki sabqa wa awsahum lil mu'minina ilman wa riqam. Allahumma salli wa sallim asraf salah wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ra'ufur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temen gua sampai nangis. Urusan dunia aja udah. Nah, tadi barusan urusan akhirat. Lu kenapa nangis, Bel? Cakep amat. Nah, Bang, Bego beneran lu bego. Tadi urusan dunia ini sekarang akhirat udah semua. Bisa ngaji, bisa silat, Bang, biar bisa jaga bini, biar kagak digodek sama buaya darat. Lah emang bener bang. Terus Bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong ketikit. Bangga bukan sembarang bangga. Menantu yang gini yang daerah karepin. Ya udah Bang, ayo capek dulu Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's